bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata kadamang dainang naposo bulung rodihita saluhutna namarpungu di bagasan minggu sadarion hatani Tuhata di ibadah pasa pudusiahon dung Trinitatis imanani enet barita nauli tutonga-tongata sian buku Joshua bidu 21 ayat 40 sahatu 45 tapa iut ma di bagasan rohatta. Jadi di lehon Jahoba tuhala Israel sadok tanoi nani warihonna lehononna tu opunasida gabe di papatu nasida tanoi laos maringan disi dungi di pasonang Jahoba ma nasida humaliang obar tu saluhut nani warihonna tu opunasida jaladang manahan musuh nasida nanggosada maradopon nasida di pasahat Jahoba do luhut musuh nasida tu tangan nasida dangadong tartading nanggosada sian saluhut hata nadinggan akana pinaboa ni Jahoba tu pinopar ni Israel tung luhut nado ro isima anggo sahatna nunga di pabua amang paraged dan nakin hima topik di mingguta sai saut do na pinarbaga ni Jahoba semua janji Tuhan dipenuhi dihamu amanami inanami rodihita saluhut na namarpungu di bagas joro ni Tuhat taon somalna molo adong parjamita tamu say patadaw dirina do di tonga-tonga ni Huriai adorang so di patolhas barita nauli di tonga-tonga ni permingguani nian sa sitongna molo hami ngahea marjamita di son sahali ate omma padua halion hira-hira onom manang 7 tahun na salpu berarti tahun 2020 ditiki padita fungsional do pehami di HKBP Rawalumbu jadi mabuah punguan mahami tuson ima punguan gabungan selatan 1 jadi mulu di Rawalumbu na jolo baguar ni wik obar tu guar-guar ni hutai do bain jadi selatan 1 jadi Roma hami mangibeti huriaton jala hupangido hami do tikitu padita resotta molo susila pau antara horas manang rori mai tikiate padita horas pak pahan manang padita rori tobing ima hirana wingot alaina takkas hutadda almarhum do padita oktarium huta barat ima takkas tinadda ala sangahiak kami rap mangula di kantor pusat ya abangi almarhum di biro tik biro informasi ya hami tiki staf ni sekjen ima sekjen WTP Simarmata jadi yang gosonari romu sehami patol hasso barita nauli di tonga-tongata amanginang bana mertetangga do hita tetangga dekat molo hamu HKBP tengah manang di dokma HKBP Reformanda anggo hami di barat ma HKBP Bandung Barat jadi au ma padita resort HKBP Bandung Barat hami di si godangna 1150 kepala keluarga 5 mahami full timer di Huriai alai molo sa resort welu mahami full timer ni sia kantor pusat di resort Bandung Barat
Anggo situa sa sitong na otik do 45 mak situata di HKBP Bandung Barat. Jadi sangat minim do PT. Molo martibakon jumlah ni ruas ni huriai. Ya nahwalap dohot na mangalap pau. Nah, tunggani buruku marsialap alap ke kami. Ala buru pariban. Bayi ma buru hutapea. Sarupa songon boru ni omakku, boru hutapea. Jadi ya omakku hutapea, tunggani boruku pe hutapea. Olah ni perbedaanna mulo omakku sian lagu bodi dope. Anggo pardijabuku banga mangarato di Kalimantan. Ngaleleng benasida di Kalimantan Barat. Jono ni Entikong. Ima Kabupaten Sanggau. Di ngadisi disuan. Ngamuding tong si matuaku langsung di situ disuan. Dua cak ate di Kalimantan Barat manang di Kabupaten Sanggau. Jadi hame nunga di pasak be tolu dak danak. Anggo sa sitongna tolu dope. Ate, ai boy do ro muse. Adong do dak danak magodang ate. Mudah-mudahan pula tersunggut tamu. Adong do dak danak magodang gabe iba muse natorasna. Ala ro ito ni ba ito neng marhasotam may bere munaon. Gabe boru muna maon calon non kan boy do ate. Nang pula tertutup ate tartaklos. Nang tartadokkan hula tolu. Ape adong dope sakap na naing ro muse dana na tubu magodang ate. Tubu balgahi bana. Jadi songgoni majo partadatta di tonga-tonga ni parminggot di tikion doho akama nami na menyaksihon marhite live streaming HKBP Reformanda. Jadi saat mata binami horas ma dia musaluhutna dihita saluhutna kadamang dainang hurian itu hatta adong dosa da padohan manang umpasa di dokon di hatalak batak sudedo hita pasti nga maboto ya teh iboto hamu do teh umpasaon togu urat ni bulu toguan urat ni padang togu nadidok ni uhum toguan nadidok ni padan. Hira-hira terjemahan sederhana na songonom mak. Apalagi mulu dong di sona poso. Hira naso pasbe bahasa Batak. Kuat akar bambu ternyata lebih kuat katanya akar rumput ilalang. Dakya hubuk tihon ini an. Aleh tak Batak do mandok koni. Ape gari akar bambu be sotarupet dang bui tor diangkat ima maul ne ate ape di dokon umpasan yalak bataki manang paddoan yalak bataki justru lebih kuat dope rumput ilalang dakku botoi anon molo neng dibuktiok kamu mulak si anon man non ate dibukti honi udur nei di dok mamuse kuat hukum ternyata lebih kuat janji. Ope gak bisa ada suku-suku deh teh. Ai hukum kan legalitas standing deh. Adong metrai, ada kesepakatan, adong tanda tangan. Artinya mau nunga ditanda tangani, digijang ni petre muse, las dibain muse, surat kenegaraan, baso main-main nih. Baikon mengikat deh, itu sasitong namului. HP ternyata orang Batak mandokon lebih kuat dope padan. Hime kan luar biasa do local wisdom ni alak Batakon ate. Filosofi ni alak Batakon. Alai memang boy do dibukti honi amang inang. Marhite akka marga-marga di alak Batak satu sonari adong do marga-margai nong marbadan. Saya dipertahat todui. Jadi lapatan na molo pajupang marga na marpadanon dang boy marsiolion dianggap do nunga saudara marhamaranggi do hita najolo na tua-tuai manang najolo opukta ngamampain kesepakatan iko padat do hita dan mungkin adong do sejarah na
Adong latar belakang na buasa ikut marpadan margaon tu margaon. Upa buah majote marga ahai. Alai molo salah kamu nang buku na. Siap buku do husu hupiliti hubuet. Adong mamarpadan si regar do nenggolan. Adong doi toho doi. Ai ma adong do marpagan si topul do tapu bolon. Toho doi. Anggo salau unangau muruki buku na muruki kamu. Adong do marpadan huta barat do silaban. Adong do marpadan marbun do si hotang. Adong do marpadan lubab batu do purba. Adong do parpadanan si buaya manulang do pajaitan. Do akanasing do pe. Olani sak sonari hutulusuri dang adong do pe padan ni butar-butar tarime. Marga nami dang adong do pe padan. Dos sude bagari nasarupuni pe ngamar si buatan. Bahima nera saon si torus manurung si rahit butar-butar do si tuata para gedan nakin ngamar si buat alai margana udok kon nakipadani imana ditiop sak sonari di pertahaton dui neng dohonokku ala padani tung mace guguhiat dui mengikat keluargai jadi si tongdo padohani sitong do umpasai ido neng donoku alani di halak Batak dang jadi si osepadan ay molo si osepadan na sida godang do pakorhon na dampak na boy do dampak na nasodenggan ay berarti dang satiho di padat tay batoli ma mulai sadario sirang maita putus maita kan boy do gabe makorhon na sodenggan alai molo hot nasida di padanai pada potan malas niroha denggan mamerdalan ide alani do amang inang adong ihud ni padohani hata umpasa do muset sian alak Batak mandok kosongonon dekke ni sabulan tu tonggina tu tabona manang ise si ose padan tu ripurna tu magona ima. Jadi dong do kaitan nei marhite hata na parjoloi na kinudokon togu urat ni bulu toguan urat ni padang adong do petong na mangihud umpasanai asa pahoton padani di tonga-tonga ni parnguluan ni alak Batak ima na kinaudokon na partudii dekke ni sabulan tu tonggina tu tabona manang ise si ose padan turipurna tu magona. Daku woto manang tahanguluho dia manginangate. Tarlumobi akka generasi muda sonari, generasi alpa, genji di dokon. Daku woto manang sauti. Ay nga mulai moru, hitalak Batak songona tua-tua, marturi-turian, tua kasudut na poso. Nga jarang be ita mamemehon akka si songoni. Tapi halak Batak sangat luar biasa. Anggo mandokon halak Batak do sangat luar biasa. Ada ngadong di suku na asing filosofi dalian na tulu. Au nga membuat 3 hari S2 gari mambain tesis do disertasi diulas dui. Taringo tu filosofi ni DNT dalian na tulu. Dia halak Batak. Ola na halak Batak do napunay. Soba marhula-hula manak mardonga tubuh elek marboru. Hola nalak Batak. Ayang golakan. Mas do sude, Mas Joko, Mas Bambang itu minoto. Tu dia ya deh. Anggo hita molo ngadi dok soba marhula-hula manat mardonga tubuh elek marboru. Dang main-main ni. Dang main-main ni. Ay basa soba kita tu hula-hula. Ay mana mangaleon boru na tu kita. Sieni dok marpino pari kita. Baik ko soba man yan. Badak nilai keturunan tu iba. Bah sotungan non gebe mago pasu-pasu ni hula-hula te dok tulangi. Di dok alak Batak sab bola ni langit do pasu-pasu ni hula-hula. Mana songo dia pe hula-hula dok tulangi. Baik ko buato do rohana. Sotungan non dang roi bana tulau ni. Sudat do jadi. Manang jadi do sudat anggo soroi. Aima. Mana terjadi? Jalap berputar doi amang kina ngalak Bataki. Ino tobat na. Au ido luar biasa na hubereng. Dang torus jol magabe hula-hula.
marputar. Adong do si patay na bada gabe dongan tubuh. Adong do si patay bana gabe boru. Bahkan adong si patay na gabe dongan sahuta. Marputar. Makanya au pedita molo di ulon ni utape au. Padang sembarangan orang tong patudun. Au pedita dua. Apa pedita dia ho di mana lang lakui. Risuru do buat lopesmu, buat sakalani, tal-tali jagali. Iro nonna. Ima hebatna. Alai iman yang gonok ku mangina. Kenyataan na godang kita na tua-tua dang mewaris sonibe. Itu makanya saya godang generasi muda. Apa itu adat Batak? Ribet. Banyak kali apanya prosedur-prosedurnya. Ladang diboto. Au sugari diboto Oh begini rupanya ya. Gari luar negeri rotuson yang marsi ajar tarengotusi. Hala luar negeri ngapa rahat pistaran na tibo. Roi bana nang marsiajar. Taringo tua kasih songoni. HP hita na ditonga-tonga nila Batakon. Dang tahargahon. Local wisdom. Hikmat lokal. Na dimiliki oleh akasuku-sukui. Ito nang donok kamanginan. Alani mula maju hita tu jamitaon. Godang dojol masonari dang satia betu padan. Gabe godang jolma, dang hot di padan, godak kalak holan marjaji, alai dang olo menepati janji, janji, tinggal janji, bulan madu hanya mimpi, mimpi matong, sohok betong, dang diargahon padani, apa komitmen dui. Makana segudang julma, holak kata, holan mandokon, jajina. HP so ditepati. Lagi anak-anak muda, banyak sini anak-anak muda ya. Anak-anak muda kan kalau dalam dunia percintaan selalu janji-janjinya sampai ke langit. Kan? Olo do didokot tu anak burui. Itu molo saut kita sonang maho itu bain, sonang gimana? Dong arsakmu dengan hubayan di mana? Songon lagui di mana? Dia di mana mesti lagui? Tung sohulo aso itu dianggo arsak. Tung sohulo aso itu sai tu matangis. Asarap mekel hita na dua. Matong. Apa dung saut tu samaho di mana matong? Tu arisan peso harap. Tu gereja apalagi sohe Arab gimana? Oh maparjolo awan non menyusul di mana? Godang sonari ama tong do tu gereja ale di jolo ni gerbang gereja. Hola di jolo gerbang gereja. Ido muse tu inatai japiga non mahu jemput di mana matong. Anggo amat inatai sude parkor di dohoti. Parkor para hari Senin, para hari Selasa, para hari Rabu, para hari Kamis. Anggo amat tai hola di jolo ni gerbang gereja itu. Ayo mah. Habe ditikian dorang so terpasu-pasu. Luar biasa do. Hata ni padita ingge. Ate ekor rap dua muda tu dolo do tu toruan. 2 tambah 1 jadi 1. Oh mah nama lo padita mak menjami tahun ni. 1 tambah 1 jadi 1. Anggo Einstein mangulung adi untuk iba. Ai dia do dalam 1 tambah 1 gabe 1. Gitu. Alai ada jamita tu pernikahan 1 tambah 1 jadi 1 mana tuh? Hebat nah. Habe hola seut merumah tangga sohya dari sohya Arab. Itulah artinya apa? Godang jol maholan nama lo marjaji. Kebetulan memang puasa jol majojot gampang merjaji. Ala dang pola tu horon hatai. Karena tidak ada bayaranna, dang adong pola bayar pulsana. Gabe lomo-loma ni jol mama. Nah jolo, daku boto ya di bagi hamu istilah di Medan parjaji calling. Ya di bagi hamu teh di Medan. Kebetulan nau tubuh di Medan, di Sukarame, di anak Medan dua. Asli anak Medan dua. Anggu hamu anak Bandung doamu. Daku boto malu adok kamu siam Medan. Magodang di Siatar doa. Anggu sasitong na tubuhku, ari-ariku di Medan do. Jadi ada istilah di Medan di Guari parjaji calling.
Puasa muncul ya manginang. Ternyata na jolo songonon. Ope hulului referensina. Jadi mau lo salahi, salah kamu referensi nih. Aduh dah. Referensi do hulului. Jadi ternyata di dokon na jolo ala India 2 macam mangaratu tu medenon. 2 macam. Adong mai na kulit na botar, adong muse na kulit na ireng koling, ay matong birong. Jadi molo namar kulit na botar at terjago-jago don intelektual na marhata Inggris don. Molo di Medan nasida. Malo-maloma. Ay songon si sarukan tersongoni me. Kan malo-malo tadamu do sarukan. Aku pedak utadan yan. Alay ala saya gimine-gimine dari film na. Bah odo ape film artis ni Bollywood na terpaling terkenal lah ini. Alay adong mana baduoni na hireng na koling. Jadi alakona tertorudo hana intelektual na tertorudo. Jadi karejo na alakon mayoritas penjual bandrek. Ido na jolo bandrek. Jadi mau lo dijual bandrek. Sai bana berjualan manohor kamput, ujungnya mabuk. Jadi mau lo nunggu habis hepeng na mangutangi mah tolak Batak. Jadi mangutangi dola ku tolak Batak. Jadi lo songoni dihutangi, dang diboto bisa dia gudang hutang na. Jadi ujungnya isuk kunalak Bataki mah. Dia hutangmu di mana? Ai hadong hudok kota he hutak wadong di mana matong. Mengelak ibana, dang ditepati. Dangoloy mana muse manggarar utang nai. Siani do muncul amanginang istilah parjaji koling. Jadi halak na sotiopon hatana dangoloy mana patulu sojatina si janji koling mei si birong mei. Ai. Ido di dokko nih. Jadi hati-hati kita unak kita gabe parjaji koling. Suku-suku nuai ngamanginang puasa jolma maol menepati janji. Kenapa manusia itu susah untuk menepati janji? Alasannya adong tolu. Na parjolo ala ego sesahat. Parjolo ego sesahat do. Jadi asa jago berengon marjanji mai mana. Tapi ternyata dang dipikiri bagas. Dang dirimang-rimangi jo. Tolap doa manggulangon manang dang. Alai alani ego, hita lah batakon kan godang do SPGR. Ibu tuamu do SPGR, si Banggaron. Nah godang kita, makanya di huta, hea doa umar huria di Medan, di Titipapan, di si doa parjolo, marhuria di Titipapan, arah Tublawa nih. Molo di si pesta pembangunan luar biasa dolak Batak. Ikon lomba-lomba do, lomba do tumibo. Ayo dong, apalagi lelang, mau dibain lelang. Saya seko, 1 juta, Peter di dereng dongan nih, 1 juta, hutan ada 2 juta sih non, gimana? Robayanmu saya, hutan ada 2 bapakmu, 3 juta, gimana? Apa ngasih digoti linat terang di mana tuh? Ngasih digoti linat teh, so di parwahon, ujungnya 1 juta, dan ngadong be mengimbangi, sehali, 2 heli. 3 heli, gimana? Duko 3 heli, bingung matu dia Manggaron itu. Itu cocok kita, si Banggaron. Itu. Ima ego sesaat. Di. Ima. Jadi molo nung halak na porsea, baunang be ego ati. Badau maka roasi Panggaronon. Siak kita lak badak. Alak badak memang itu. Molo nga dibereng gongan na jebu. Luar biasa pesta naing na kubeni songoni. Hape pesta na geleng pepola do ikona. Naila. Pero kamu sonari pesta-pesta lak pada. Dang na marloba na tumibo. Mangalui gedung na marga. Baujung na ang gawa duan. Molo nang terpasu-pasu gelek kung ngau pikir itu siater mahita udoko pato. Ay so targarbe. Bale Sudirmanan, Bolruman. Kalau beruman nggak binoto saya dia, kalau sada ruangan ini. 50 juta, molo tolu 150 juta. HP sinamot na 25 juta, wah kamu. Wah mai, ala Batak itu hebat na.
Ikon dipancing-pancing do. Dukon saya ulah marpikir membayar, dia membayar non museni mana. Makanya godang ngalak batak gali lobang tutup lobang. Ayo godang kalak batak. Ale nong udang adong man soda teh. Dang adong di teh. Manang dang adong na mengaku di son. Dang adong ate iyo to. Nah bedua hon puasa maul jol mamar janji. Ala lemahnya komitmen. Rendahia do komitmen tak. Kira dang taboto. Kalau itu kita buat berarti harus di atas komitmen, hati ke hati. Itu deh bah. Ala jok do hitaon dah. Lemahian di komitmen tole mah. Dua pe boy we manang sol salose masongoni. Ape jol mai ditiup hatana do. Makana adong ata istilah horbo ditiup talina, alai anggo jolma hatana ditiup. Jadi sekali kita lancung ke ujian, seumur hidup orang tidak akan percaya. Dan gak biasa beita. Aku kebetulan gua Rusia aposan, Henry aposan, aku mau teman aposan namanya. Anggo ragu behamu aposan, berarti perlu dipertanyakan nih. Apa yang najolo di ben bapakku guarhi, mati sada horbo, itu tuh. Ima hebatnya. Lemah komitmen kita. Makanya tidak sadar bahwa janji itu mengikat. Karena sudah komitmen. Patuluhon puasa maul jolma marjanji patulus so janjinya aladang diboto hira mamereng impactna akibatna. Habe sebenarnya yang amangin ang godang do akibat nei. Molo so tu iba tu pinopar iba. Ayo do dok kenalan non ay nga utad daw pungmi. Ola kata deh makanya di hutan nami adong do lapo guarna lapo all hat. Ibo to hamu do lapo olhat ola kata ngaima. Ola kata manang istilah di son omdo. Omong doang ngaima. Dang dipikiri dampak nei dakola sonari. Boy do dampak nei haduan. Boy do dampak na tu pinoparna. Ay memang pergebus do pungu di mana. Kaya ko kamu me. Itu makanya perlu do dirimang-rimangi jo akka janji. Alani awa porsiaya manginang satu-satunya yang bisa dipercayai berjanji dalam hidup ini hanya Allah. Debatan. Ilo dipatuduhon jami tau. Dipabawa si Joshua. Songo dia debata patuduhon janjina. Jala janji ni debata dan ikon dibaga sesadari i. Bahkan berpuluh-puluh tahun, bahkan beratus-ratus tahun. Itu didokkonakin di ayat 40 di patudo debatama tano nani warihonna tunasida. Aidang natopusa dari ii dileni mana tanoi sion opung nasida ngadi pabawai molodang salau tabuka mamanginang taringo tu kisah ni si Abraham. Di zaman ni si Abraham doon. Diikat debatama padanna tu si Abraham. Alai tahu cima dulu ya ujama sada Musa 12:2. Idok tu si Abraham songonon. Ubahen peho gabe bangso nabolon. Jala pasu-pasuoku baho. Jala pabelgoku guarmu asa gabe pasu-pasu. Ima ikatan komitmen na dibangun debata do si Abraham. Disuruh si Abraham manindikot kutana. Tu sada inganan dan jelas do pedi dia. Umur si Abraham ditiki di jauh. Ate hamu amanginang inahanna. Saya mah umur si Abraham ditiki di jauh debata. Anggo cerdas cermat antara distrik ko ngatalu beon. Saya mah umurna 75 tahun. Umur ni natai 65 tahun ditiki dangadong do pegelegna. Bahkan sudah diponis dalam Alkitab nggak dipabuai bahwa perempuan itu tidak akan bisa mengandung karena dia mandul. Ai pabuai. HP rode bataman dokon janjina hubaen peho gabe bangso na bolun. Luar biasa nih. Ditikirang mundur si Abraham.
Ditadikon tano hagaduanganna, ditadikon harta warisan nina tua-tuana. Berhakyat do ibana, namora bapakna si Tera. Api ditadikon masudai. Holan alani persuruh ni debata tu ibana. Dengan iman, hanya satu modalnya. Hapor siaon. Holan itu. Nah beduahon, sada Musa 15 ayat itu. Didok songonon. Audo Jahoba na parua roko sian urni halak kasdim. Mangaleo tuho tanoon bahen tean-teanon. Didok debata upasahak manon tano teat-teanommu. Iman idok ketano kanani. Ditikia manginang takas dui. Didok debata alai markationg dope bana berkatung agora teh terkatung-katung dope nguluna di perdelenan sampai 3 hari terancam do nguluna marhite pajupang do raja Firaun marsakap do Firaun membuat inat tai gabe inat tanah margabus do sia Abraham di do imana tu si Firaun ibotok kudon ni mana asonang mate bana dukoni narodo de bata di bagasan di pina ipasingot raja Firaun dukoni raja Abimelek bah jatuh cinta musim mana kebetulan memang hebat do si Saraon cantik emak main itu cantik emak sian seride pido ema malini aime umuli ma baik kok kamu raja 2 raja jatuh cinta tu mana tong do mergabu si Abraham alai emak debata berubah do janji nih dake berubah terus dosa tia debata di janji nih jala dihamua manginang dukon bergeti ma keturunan on 470 tahun ma bangsoi tarpaima tu tanoi 470 tahun 430 di Mesir 40 tahun markationg di padang guruni di tanah Parhorsiani baru perosi Joshua mabon sida masuk tu inganan dibagi me 10 sada suku alana sada suku dang dapat bagian 12 pinopar ni si Jakob omma guarni Israel alai hola 10 sada do na berhak ala sada suku nari dang adong tano di letu ibana aja ulauna hola dibagas coro do ima halak lewi ibagi iundi oma tuhon hai leleng 2 manginang alai ima debata jala molo marpakirimo kita marhapor siau tu debata badang memang songon mengalang siaki beriman dan berpengharapan tidak seperti makan cabe jadi molo yalak kamu cabe bado pitor pedas do teh siak do jadi molo yalak kamu garam sira acim yalang acomon nabe langsung acomon ai mah alai marhapor siado marpakiri modang songoni yang dituntut dari kita adalah benget niroha satia debata dakkia ditadikon di mana janjina dakkia dihalupau di mana diingot di mana dui ido makana mulu di debata tu kita hudongani peho rasa ro ajal hasianganon tong do diingoti tong do di sipata nak jot do hita dang porsea anggoro ro paru kilo ni ro persoalan ni ngului pitor tadokon Tuhan di dia doho buasa ma lam kumat sahiton najolo encok dope sonari asam urat sonari kolesterol muru ibana tu Tuhani ape tuhatai batong do dijitto ni dijitto do gari si Abraham dijitton persoalan gari bangsoi dijitton godang marukil dijitton alai dibalik semuanya itu ada rencana Tuhan kan itu ya lah unang saya khawatir kita mulodong pergumulan justru laho menilai sesahalak ikon diadopi do pergumulan anggosoya mengadopi pergumulan dan tarida dope kualitas ni sesalaki berumah tangga pun juga begitu kalau ada persoalan dalam rumah tangga itu ujian yang bagus itu makanya Andar Ismail menulis buku Ribut Rukun
Andara Smile do manuratkan buku ribut rukun. Dang nama dokon ribut. Dang ribut rukun. Itu maksudnya. Baunang tong ribut. Ujungnya ceng. Stop itu dah. Lu en gue en. Gimana? Ayang gue. Dang talak separuh napor saya. Anggo alat napor saya. Iko mampu do menghadapi pergumulan ini. Menghadapi ATM dan anjung tunai mandiri, ATM ancaman tantangan masalah itu maksudnya. Kau mampu do, itu dah bah. Napa doaun masih jami tahun di ayat 44 di dokon dungi di pasonang jahu bamana sida humaliang hobar tu saluhud nani warihonna tua punasida. Tuhan tidak hanya sekedar memberi tanah, tapi Tuhan juga memberikan kenyamanan, perlindungan, penyertaan. Makanya ada do istilah teologi providentia Dei. Providensia. Allah menyelenggarakan hidup ini. Allah memelihara kehidupan ini. Sarupa dua menginang mobil Toyota. Ibu tamu do mobil Toyota. Sudah do mar mobil Toyota kan? Kebetulan ini yang paling masif maun dimiliki oleh orang Indonesia, mobil Toyota. Itu diciptakan mobil Toyota bukan hanya satu mobil itu saja diciptakan, tapi diciptakan juga spare partnya, dibuat juga bengkel-bengkelnya. Molo neng lau hamu tu Gunung Kidul, di si perong bengkel na, ima hebat nih, ima Toyota. Lapatanna songonon, don't worry. I am there, I am here katanya. Jangan pernah takut. Kalau Anda pakai mobil Toyota selalu akan terjamin. Karena spare partnya dan bengkelnya selalu ada. Itu. Kecuali mobil Chevrolet, anggo dah nggak dong. Nggak tutup. Itu tuh. Masongoni do Tuhan hutop paho doho pelihara ho. Udongani ho. Audo mangabi-ngabi ko. Udah nasay mengurupi ho. Maka namoloh di BGH-mu sajak footprints in the sand. Ya di BGH-mu teh anggur perumanda pastilah. Hami kan mulu KBP Bandung Barat kan atar menengah ke bawah doh. Kamu kan menengah ke atas. Siat intelektual pengam hebat tamu. Masa dang ita dahamu sajak footprints. Margaret Pisbeck. Dia menulis Margaret Pisbeck di doi mana di sajak prinsi, sajak jejak-jejak kaki, dibayakon di mana mah di sadatiki mardalani bayi mana di pantai. Dibere gimana mah di si dua pasang bogas pat. Sonang mah hilalai mana. Dame. Ada dong masalah. Wah, odo pat ni Tuhan ini mana. Memang Tuhan itu mandokon, aku do rap doto di mana? Mardalan mah dua bogas pat di si, dua pasang. Alai dung leleng perdalanan ni, dung gejang, lam gudang maha maulon. Di do imana? Ibereng tu pudi. Buasa hola sada pasang. Nakid dua. Sonari buasa gabe sada. Tormuruk may bana tu Tuhan idok mah. Tuhan, ay pulut maroham. Ipasopu hoaw. Dung loro aka persoalan ni ngolu. Basa hola sada pasang bogas pat hubereng mana? Iripu mana do bogas pat nih. HP ro tuat teman dokon. Boruku dang pat mi patu doi. Itu Tuhan, itu. Ditikiro persoalan ni huabing habing doho lau mardalani. Udah namang gendong ho. Edang napat mui bagus nai patu dua ini mana. Jadi tuat tebe songoni itu. Jadi selama kita berjalan bersama dengan Tuhan, tangan Tuhan dan kakinya itulah yang menuntun kita. Aina jojot dohi telang. Si patah ikut tuson Tuhan, ikut tuson. Saya tapangi do tu kiri, lemiring ujungnya tambah miring mai mana. Habe ngadi do ko tuat te isommaho om madalani. Mau lihat Tuhan. Gol akaparukidon. Susah doon non. Di do tuat te dang. Madalani. Pos maroham. Ale dangolo hita. Kan hita kan selalu ingin cepat, nyaman, instan. Itu si cerita colma. Ujungnya saya pilih madalata. Ape dalan
hamagoan. Kan ido ada ido alak Batak. Ni ripu parhunitan HP pargadongan. Ni ripu parsaulian HP hamagoan. Dakke diberi kamu kisah ni silot do si Abraham. Marbedai ma hamba nasida, panggurupi nasida, ala masalah aek. Rosi Abraham didokon. Lot, songonon mai. Pilit ma inganan di dia ho. Baik kok kamu ngamaringanan nasida di Tano Kanani. Parjolo do si Abraham mangalehon si Lot asa mamilit. HP si Abraham do amongna. Bapa udana do. Anak ni abang na do si Lot. Dang nang hebati si Abrahami Roma si Lot. Isenter di mana ma? Isenter di mana ma sude? Di bereng ma lembah Sodom. Sodom do Gomora. Ido tanah na paling subur di inganan ini. Di do imana ma tu si Abraham. Di si mahami. Di si mahami mana? Apa si Abraham gabe tu tanah naso pala subur. Dan tanah naso pala subur. Gabe si Lot do tanah na paling subur. Ujung ma lias do rohani si Abraham. Ipa sob. Ayah amat terjadi. Amat terjadi. Ngata boto ceritana kan Sodom dan Gomora hancur. Mate do inatai. Gabe tiang nisira. Ala saya tu hartane rohana. Tu hartane. Ago sayang nai hartaki. Isi dojol masongoni. Marsi gatung tu harta. Ape lupa ibana tu sumberna. Si sumber nai dang dilului. Ima tu hatai. Maka na mulu adong diberi kamu tabah hartanya ala. Unang pola stres kamu. Ay si pada gudang dolak batak. Tabah mobil ni hala naik kolesterol na. Tabah jabu ni hala naik asam urat na, naik tensi na. Sedih deh ni anak. Bersyukur sajalah. Bersyukur. Mari kita mengatakan Tuhan mau lihat Holam mangulu pe osonari mau lihat Tuhan. Holan gajang pe umur hosonari mau lihat Tuhan. Molo peso ITB gelekku Tuhan mau lihat Tuhan. Baik, udah ikon ITB asa puji Tuhan. Apa molo uki ibana uki. Boto amu do uki universitas ka ini. Ayo. Tor aku ngirine gelekon di mana? Ya aduh hujami tahun di Bandung Barat. Kebetulan dong dorus Bandung Barat tapi somar minggu. Ya aduh dokon saya martahi masada inaton iko penes do Tuhan. Anak kon iko penes. Anak nomor saya dan penes. Anak nomor 2 dan dobe penes. Saya penes di mana? Halenga ditutun ke eleng na nomor 2 tes penes. Saya talu terus. Gabe Roma anak nih. Oma unang ba penes biau. Swasta mau. Adang. Ai bapakmu penes, abangmu penes, ikoko pepenes. Mana? Nyahu tutun oma, bigali tes. Talu do, ni mana? Dang, molo sotu penes so, dangadong beholok kutuho. Sianon sai baita, ni mana? Ba ujung na itutun ni mana ma? Pegawai swasta. Liling ma, dang dipakulinat ton. Alai, balam liling, naik nama pangkat na. Gabi manajer di perusahaan swaston. Marsait mainat ton. Iubungi ma anak nasyakangan peneson. Anggia anakku rojoho marsait oma ni mana? Pitoro anak na peneson. Oma dong do BPJS mula ma joho tu peseswas ni mana? Di BG anak nasi nomor 2 on. Namar side oma non. Pitor di telepon di mana? Oma. Namar side oma. Olo bah ni mana? Malam tu on. Unak koma biar ma. Tu dia homa rubat oma. Tu Mount Elizabeth, tu Penang, Gleneges, Apentis, oke. Utaru hope hutusi di mana? Tarhato tong main tiba. Anakku penesod do penamampu na swastod do apa mana? Ujung na gabe dipikir mana? Do teh iko bersyukur do iba. Manang songo dia pedak danakon neng penes neng swasta. Ada rencana indah di sana. Tuhan tidak meninggalkan kita. Dilongani debatado kita. Todo nian penes sonari ngadabon ya. Alai neng dohonok ka manginang tidak pernah luput dari rencana Tuhan kehidupan kita. Imana kini di kotrairi. Dangadong tartading nanggosada
sian saluhut hatana dengkan. Jeremia 20 sapulsada huboto do nahu sakapi taringo tuhamu dada sakap naroa alai sakap na denggat do. Hei madibata alani sa guru ni Tuhan ini. Mari kita serahkan perjalanan hidup kita bersama dengan Tuhan. Dan jangan pernah takut. Karena janjinya selalu baru. Janjinya selalu pasti. Dalam kehidupan kita. Di pargogo jali dungani di batamaham. Amin. Martang yang maita. Muliate li Tuhan. Nunga di pakulingi hoa marhite hatam. Taringo tupadan. Takas doh wilalahami padanmu. Nasay toktong mandongani ham. Janjim do tuhami mandokon hudongani peho rasi rasa ro ajal hasyang anon songonido wa porsei hami sahatu sonari asa unang ganggu rohanami unang mabiyar hami mamereng portibion sipata gudang do aka masalah aka pergumulan mambaik kami tahuton mabiyar di ngoduon hape hatam do mandokon Tuhan. Hai udongani peho. Rasi rasaro ajal hasyang anon. Alani toktong mahami. Marsiohot di padanmi. Asa dapot lasni rohami. Nang sude keluarga nami. Do sude poparan nami. Mula dong namarsait di son. Lehon haguguon. Hamalumun tunasida. Nang huriam haka BP reformandon pasu-pasu le Tuhan asa marsaringar barita nauli di tonga-tonga ni huriam doh di humaliang pasu-pasu kaparhalado kapadita nama kubasi huriaum asa sar hatam lahu patuguhon haporsiaw ni ruas ni huriam nang akanaro simpatisan namar minggu tubagas coromon utangnya ko kami sudi akayanak konam. Saya pasu-pasu nasida. Baik namar sikola. Baik nama rukil ala ni manglipar karejuan. Baik ala ni marukil ala ni pardongan saripeon. Na saya mangalui rokap dope. Patudu. Hobar tulomo ni rohab. Songoni nangali Tuhan. Dia kan nonggodang. Sasa uban di si majujung nasida. Di hatuaw nang di jalur nasida siyako. Dongani. Saya abing-abing nasida. Di pardalanan ni nguluna. Nang akan namar ulang tahun, baik ulang tahun pernikahan, do ulang tahun aka pribadi-pribadi. Saya tabai aka silas ni roha, do gajang ni umro. Asa marlas ni roha nasida, madalani ngulu-ngulu di portibio. Satu kinari Tuhan, neng mardumu sirang mamisian ingananon, ramoti ami mulak, mandapoton keluarga nami be. Di bagasan guarni Yesus Kristus Tuhan nami. Martangia kami tuho. Amin. Mari de mahita lau si somata pasak pilatan.